I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas imamo novu epizodu Minecrafta. U ovoj epizodi sam odlučio da snimam nešto novo. To su tutoriali o Minecraftu. Moj prvi tutorial je bio na kanalu i prvi video. Možete ga pogledati. Ako niste, danas je novi tutorial koji se zove automatska farma za šećernu trsku. Može biti i za bambus, ali ja sam napravio za trsku. A da ga krenemo, napravit ćemo ga ovdje. Prvo što trebamo da uradimo je da napravimo uzduž 5 blokova bilo kojih i 2 uvis. Onda moramo da stavimo ovako sand. Naravno da bi stavio šećernu trsku. Od toga moramo iskopati 5 blokova ovako, jedan u sredinu, u stvari 2 u sredinu. Sada moramo da stavimo jedan ovako blok, u sredinu taj kao zovem hopper i moramo da shiftujemo i da povežemo sve hopere u ovaj ovdje hopper. Taj hopper što je ovdje mora povezan biti sa chestom. Tako. Sada moramo da ogradimo ovo. Naravno. Da ogradimo. Bilo kako ogradite. Ja ću evo ovako. I sada ćemo ovdje morati da sipamo vodu. Vidite. I sada moramo da postavimo jedan piston, ne mora biti lepljiv, a može biti. Onda posle toga moramo staviti ovako blokove, da sagradimo ovdje ovako, da bi stavili ove obzervere koji su okrenuti prema tamo. I kada smo to napravili, treba ćemo da stavimo ovako iza njih redstone koji se povezuju, svi obzerveri. To je bilo skoro sve, samo da ogradimo. Evo ga, s bilo kojim blokom, ja bi s staklom da lepše izgleda. I da uzmemo sugarcane. Sada kad ga budem posadio, na primjer više, ovaj obzerver šalje ovim pistonima da oni trebaju da unište, kako zovem, šećernu trsku, zato što je vide. I to sve ide dolu u ovaj chest. Zato što to treba sad da se prenese brzo. Evo gac. Evo gac. Ima tu. To se polako sve šalje u ovaj ovdje chest. I to bi bilo sve od ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. I... Ćao.